Syalom. Hamuna angka amanami dohot inanami na hinaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, naeng pungkaonta ma partangiangan rumah tangga di bodari on. Antong, tapaunduk be ma rohanta, martangiang ma hita di bagasan rohanta be. Amen. Tapuji Tuhanta sian Buku Ende nomor 123 ayat 1 dohot 2. Ale dongan na saroha manjalahi dame i, dompak Jesus tapasada holong ni rohanta i. Ai Ibana do ulunta, hita do ruasna i. Tuhan Jesus do gurunta, hita siseanna i. Tanda asi ni rohana na bagas na timbo i, tanda holong ni rohana na so hadodoan i. Didongani Debatanta, Amana sumurung i, dohot Jesus pe Tuhanta, hita na porsea i. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Martua ma angka na mauas male mida hatigoran, ai pabosuron do nasida. Martua ma angka na ias tondi, ai idaon nasida do Debata. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, Amanami saleleng ni lelengna, asi ni roham do na mangaramoti hami sian na sailaon rasira sanuaeng. Jala asi ni roham do na mangalehon barita na uli i, gabe hangoluannami. Sai asi ma roham, sai buhai ma rohanami, jala lehon Tondim na badia i, asa huantusi hami sude panogunoguonmu dohot pambahenanmu na balga i. Paian ma hatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala lam imbaru rohanami marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Hata ni Debata na gabe epistel di partangianganta di borngin on, i ma nienet sian Filemon. Filemon 1 ayat 8 sahat tu 17. Filemon 1 ayat 8 sahat tu 17, tajaha ma marsingkat sorin. si Onesimus. On pe godang do nian hiras ni rohangku di bagasan Kristus, mangarodihon na tama tu ho. Asa huelekelek ma ho ale ala ni anakanakhonku si Onesimus, na hutubuhon di na tarihot on ahu. Na husuru do ibana mulak tu ho, doshon rohangku do ibana huetong. Alai ndang olo ahu mambaen agia aha anggo so sian pamotoanmu, asa unang songon na so tarjua denggan basam, naeng ma sian lomo ni roham. Ndada be naposom ibana, tung lobi sian naposo, songon dongan na hinaholongan, lumobi di ahu, lam beha ma di ho, mangihuthon ruhut tano on, tole di bagasan Tuhan i. Ayat 18 rap hita. Alai molo tung adong salana manang utang di ho, tu ahu ma i rajumi. Songon i ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Dame na sian Debata Ama dohot Anakna Tuhan Jesus Kristus. Amen. Syalom. Syalom ma di hamu na di gereja on. Syalom ma nang na di hamu na mengikuti ibadah na marhite-hite Google Meet. Alani hubuka ma jo maskerhon, asa songon na tarida na bohingku sedang bersinar. Ate. Ya, ndang na so memenuhi prokes ahu. Iya. Lam tarida ma bohi, lam matua. Jamita di partangianganta borngin on, i ma na tarsurat di Panguhum 14, ayat 1 sahat tu 4. Hakim-hakim 14, ayat 1 sampai dengan 4, ayat 4. Jadi, sesuai dengan permintaan, saya membacanya dengan bahasa Indonesia. Demikian firman Tuhan. Simson pergi ke Timna, dan di situ ia melihat seorang gadis Filistin. Ia pulang dan memberitahukan kepada ayahnya dan ibunya, "Di Timna aku melihat seorang gadis Filistin. Tolong, ambillah dia menjadi istriku." Tetapi ayahnya dan ibunya berkata kepadanya, "Tidak adakah di antara anak-anak perempuan sanak saudaramu, atau di antara seluruh bangsa kita seorang perempuan, sehingga engkau pergi mengambil istri dari orang Filistin orang-orang yang tidak bersunat itu?" Tetapi jawab Simson kepada ayahnya, "Ambillah dia bagiku, sebab dia kusukai." Tetapi ayahnya dan ibunya tidak tahu bahwa hal itu daripada Tuhan asalnya, sebab memang Simson harus mencari gara-gara terhadap orang Filistin, karena pada masa itu orang Filistin menguasai orang Israel. Demikian firman Tuhan. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, ada orang mengatakan, hidup ini adalah sebuah perjalanan. Hidup ini adalah sebuah perjalanan. Tetapi ada juga orang mengatakan, bukan hanya sekedar perjalanan, tetapi hidup ini adalah sebuah berdarmawisata. Hidup ini adalah sedang berdarmawisata. Kita melewati panorama yang sangat indah. Kita melewati spot-spot yang kadang kita harus berhenti. Dan di perhentian itu kadang kita harus berselfie ria, dan kadang kita harus sedih dan menangis. Perjalanan berdarmawisata akan berakhir di satu spot, di satu titik, yakni berakhirnya kehidupan kita. Jadi amang inang, saudara-saudara, baik yang ada di gereja dan yang ada di rumah, ingat, hidup ini adalah sebuah perjalanan berdarmawisata. Akan tiba saatnya kita akan sampai ke tujuan, ke pelabuhan yang akhir dari perjalanan hidup kita di dunia ini. Tetapi walaupun hidup kita adalah sebuah perjalanan, karena kita sudah dibaptis. Berarti kalau kita sudah dibaptis, berarti Roh Tuhan telah memimpin hidup kita. Maka siapa yang telah dibaptis, dia telah masuk menjadi keluarga Allah, the family of God. Maka ketika kita sekarang the family of God, maka kita sekarang bergandengan tangan. Kita berjalan bersama-sama menuju perjalanan berdarmawisata akan sampai nantinya ke sorga yang dijanjikan Tuhan kepada kita. Amin, Bapak Ibu? Amin. Jadi, jangan lupa nikmati perjalanan hidup kita. Tetapi ingat bahwa kita ini adalah anak-anak Allah yang dikumpulkan menjadi sebuah keluarga. The family of God berarti kita memiliki tugas dalam perjalanan hidup kita. Jangan lupakan itu. Bapak, Ibu, saudara-saudara, demikian juga dengan khotbah hari ini. Bangsa Israel telah sampai ke tanah Kanaan yang dipimpin oleh Josua. Josua meninggal. Akhirnya, siapa yang memimpin bangsa Israel? Maka Tuhan memimpin bangsa Israel dengan memilih hakim-hakim. Jadi hakim-hakim di sini bukan seperti hakim di pengadilan, ya, bukan. Tapi hakim-hakim di sini adalah pemimpin bangsa Israel yang dipilih langsung oleh Tuhan. Pada saat itulah namanya teokrasi. Allah yang langsung memilih. Jadi selama 410 tahun terjadi masa teokrasi di Israel. Allah memilih yang namanya hakim-hakim sebanyak ada 12 masa. Ada 12 masa. Dan yang terakhir adalah Samuel. Samuellah yang mengurapi Raja Saul. Raja Saullah yang dipilih menjadi raja yang pertama di Israel. Dari yang ke-12 itu ada satu orang perempuan yakni bernama siapa? Debora, iya. 100 untuk Inang boru Pasaribu. Tuhan memilih Debora, artinya laki-laki dan perempuan itu sama-sama dipilih Tuhan menjadi memperkenalkan Tuhan, kuasa Tuhan itu di tengah-tengah bangsa Israel. Dan salah satu hakim-hakim itu, itulah khotbah kita pada malam hari ini, yakni Simson yang fisiknya besar, berwibawa. Betul-betul dia ukurannya, ya, sangat disegani banyak orang. Tetapi itu tidak ada apa-apanya, Bapak Ibu. Fisik bukan menjadi penentu. Tetapi ketika Roh Tuhan, ini yang terjadi. Ketika Roh Tuhan tinggal di dalam dia, maka pada saat itulah dia menjadi orang yang hebat. Dia menjadi orang yang perkasa. Dia menjadi orang yang terkenal, sehingga singa bisa dia matikan, dia bunuh, dia cabik-cabik seperti membunuh anak kambing. Dengan rahang dari binatang, dia bisa membunuh banyak orang-orang Filistin. Bahkan 30 tentara orang Filistin yang terlatih bisa dia kalahkan, dia bunuh di tengah-tengah bangsa Israel. Bapak, Ibu, saudara-saudara, waktu itu Israel dikuasai oleh Filistin. Jadi orang Israel ini tak bisa berkata apa-apa. Bahkan mereka menjadi mengikut agama Filistin, yaitu penyembah berhala. Pada saat itulah Tuhan hadir dalam diri Simson. "Simson, katakan kepada bangsa Israel bahwa Aku itu ada. Simson, katakan, tunjukkan bahwa bukan orang Filistin yang paling kuat, tetapi Akulah Tuhan. Tunjukkan kuasa-Mu melalui Roh-Ku yang tinggal di dalam kamu." Berarti itulah misi dari Simson, memperkenalkan Tuhan di tengah-tengah bangsa Israel yang dikuasai oleh Filistin. Saudara-saudara, itu juga misi kita sebagai orang Kristen yang dipenuhi oleh Roh Tuhan. Umat Kristen, pergilah, beritakanlah Injil kepada segala makhluk. Pergilah ke segala bangsa, ajarlah mereka menjadi murid-Ku. Baptislah mereka dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Ketahuilah, Aku menyertai kamu sampai akhir zaman. Matius 28. Kita ini diberikan Tuhan misi, diberikan tugas sebelum kita sampai ke tujuan kita. Itu yang tadi. Namun, Bapak, Ibu, saudara-saudara, di tengah-tengah perjalanan Simson dalam mengemban tugasnya, ada yang mengganggu dia. Dan mungkin yang mengganggu dia itu demikian juga yang mengganggu kita. Apakah itu? Yang pertama, dia memaksakan kehendaknya. Dia memaksakan kehendaknya. Dan itulah kelemahan dari si Simson. Dia memiliki gelar IR. Bukan insinyur maksudnya. IR maksudnya ibu rara. Hea dibege hamu istilah ibu rara? Amang Simangunsong. Amang Simangunsong. Hea dibege amang istilah ibu rara? Eh? Hea dibege hamu i, amang Silalahi? Ah, si ibu rara do i, inna. Asal di dia dibereng na bagak, lomo rohana. I ma si Simson on. Jadi, pajumpa ibana dohot anak boru di huta Timna, pintor lomo rohana. Tor laho ibana mandapothon bapakna, omakna. Oma, adong dapothon, adong pajumpa dohot anak boru na sai bagak di huta Timna. Buat i, ingkon i nama inantangku, ninna. Ro natorasna mandok, ndang boi songon i amang, adatta mandok, ndang boi songon i, ndang boi mangalap boru sileban. So tung gabe diihuthon hamu, taihuthon annon agamana i dohot angka na asing. Daong, ingkon i do. Nga songon i do Tuhan tu ahu, ninna. Dipaksahon ibana na di rohana i tu lomo ni roha ni Debata. Mungkin on salah satu na jotjot tubu di bagasan ngolunta. Di pardalananta on, jotjot do hita memaksakan keinginanta, memaksahon na di bagasan rohanta i, jala tapahombar tu lomo ni roha ni Debata. Alani do tangiang ale Amanami. Jala i do tangiang ni Tuhanta Jesus. Lomo ni roham ma na saut, unang lomo ni rohangku. Kehendakmulah yang jadi, bukan kehendakku. Kehendak kita mungkin lain, tetapi kehendak Tuhan, nah, kehendak Tuhanlah yang sebenarnya yang harus kita laksanakan. Walaupun bertentangan kadang, amang inang, dengan hati kita, walaupun kadang bertentangan dengan keinginan kita, seperti khotbah untuk Minggu, walaupun sakit ini tak tertahankan, gimana bisa memaafkan? Tetapi keinginan Tuhan, kamu harus memaafkan. Keinginan hatiku, di sinilah, amang inang, perjalanan kita sering tidak lancar. Perjalanan kita sering tidak melakukan misi Tuhan. Rohanta i dope tabuat, ateatenta i dope. Na paduahon, molo tabereng do di bindu 15, pajumpa muse si Simson dohot anakboru, tong lomo rohana. Di bindu 16, pajumpa muse ibana dohot si Delila, lomo muse rohana. Hape laos i do na manggojamhon ibana. Laos i do manggojamhon ibana. Manjehehon si Simson, menghancurkan kehidupanna. Hagigion ni daging. Keinginan-keinginan daging. Justru itu yang menghancurkan Simson. Dan kita juga, amang inang, tentu memiliki keinginan-keinginan daging. Keinginan-keinginan kita apa? Keinginan kita adalah bagaimana kita memiliki uang, bagaimana kita menjadi kaya, bagaimana kita memiliki kuasa, memiliki takhta. Dan keinginan-keinginan ini sering menghancurkan fokus kita mengikut Tuhan. Boha do iba tutu marminggu nga markorroki siubeon? Ai boha do iba tutu marminggu? Ai songon be baju niba be, inna. Ai boha do iba marminggu? Songon be uang di dompet, holan na maniop Pattimura i nama, ninna, na maniop podang i, ninna. Boha do, inna. Sebenarnya itu keinginan daging kita. Dan keinginan-keinginan daging selalu berperang dengan keinginan-keinginan roh. Roh memang penurut, tetapi daging lemah. Anggo rohanta nian, naeng do hita ro marsomba tu Debata, naeng do hita ro laho mamuji dohot pasangaphon Ibana, alai gale ma pamatangta. Itu yang terjadi, amang inang, dalam kehidupan kita. Tabereng ma kursinta on nai. Kursi malam ini disediakan untuk sektor 6, sektor 7, sektor 8, dan sektor 11. Menangis kursi ini. Di mana jemaat HKBP Denpasar? Khusus sektor 6, 7, 8, dan 11. Kenapa ke tempat orang meninggal banyak? Ini sesuatu utang yang menghambat, yang menghalangi perjalanan kita. Bukankah kita berdarmawisata sekaligus menikmati kasih setia Tuhan dan family of God, keluarga Tuhan yang diikat oleh Roh Kudus sehingga harus melakukan kehendak-Nya? Kenapa hidup kita tidak fokus? Ternyata Yang membuat kita tidak fokus mengikut Tuhan adalah ketika kehendak hati kita, keinginan-keinginan daging kita yang berbicara. Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus, kita sebagai keluarga Allah, angka parripe ni Debata do hita. Antong molo parripe ni Debata do hita, aha ma na haruar sian hita? Songon endenta i do i. Parripe ni Debata. Kalau parripe ni Debata, berarti kita ini adalah mempelai wanita. Dan itulah arti gereja dalam bahasa Yunani, ekklesia. Memakai jenis kelamin perempuan. Kalau gereja itu adalah perempuan, siapa pengantin laki-laki? Yesus. Jadi kalau pengantin laki-laki datang, apakah pengantin perempuan sudah siap? Jangan kita ini sebagai pengantin perempuan, pengantin wanita malu. Tidak boleh berkata seperti lagu itu, "5 menit lagi, 5 menit lagi." Tidak ada waktu. No time for you. Eh, hai kamu perempuan bodoh, kenapa kamu tidak bersiap-siap? Kenapa lampu minyakmu tidak kau sediakan? Lampu ni palitom. Lihatlah wanita yang bijaksana itu. Dia selalu berjaga-jaga kapan pengantin itu datang. Alani karena kita ini adalah parripe ni Debata, keluarga Tuhan, maka suatu saat Dia akan datang menjemput kita. Perjalanan berdarmawisata kita akan berhenti dan kita akan masuk ke tempat pesta parujuhan di bahasa Batak. Pesta yang penuh dengan sukacita. Ketika kita mengetuk pintu, "Buka jo," maka penjaga pintu akan mengatakan kepada kita, "Saya tidak mengenal Anda." Ai ndang siulahon lomo ni rohangku hamu. Kamu bukanlah orang yang siap-siap. Alani angka amang, dipangido ma sian hita, mari fokus dalam perjalanan hidup kita ini. Fokus. Terlalu mangarak do hita pingkiranta on. Ala mangarak hita angka amang dohot hamu angka inang, ujungna jotjot ma hita gabe didok kelompok ISIS. Diboto hamu do ISIS? Ikut sana, ikut sini. So binoto Tuhan na dia do nuaeng diihuthon ninna ro ma sipata. Ndang fokus hita angka amang. Padahal Tuhan menginginkan hidup kita ini fokus sebenarnya. Fokus beriman, fokus mengikut Dia, fokus di laho mamuji Ibana. Seperti khotbah yang minggu yang lalu. Apa gunanya dunia ini kau miliki kalau imanmu tidak ada? Anggo mago do tondim. Kalau memang, aha do bahasa Inggrisna tahe, amang si Hutabarat, everything had been lost, ya. Segala sesuatunya pasti hilang. Bang taboto tutu, kita datang ke dunia ini tidak ada apa-apa yang kita bawa. Pulang juga kita dari dunia ini tidak ada yang kita bawa. Ya palingan lah udah kita lihat itu kan. Untuk itu apa yang akan kita bawa? Tidak ada selain imanmu. I do baen na didok uju mangkubur na monding i. Mangihut ma tu ho na niulam. Aha ma i? Hidupmu akan kau pertanggungjawabkan. Imanmu akan kau pertanggungjawabkan. Maka mari Bapak Ibu, saudara-saudara, fokuskan dirimu mengikut Tuhan. Karena ketika kita fokus mengikut Tuhan, keinginan-keinginan hatimu, keinginan-keinginan dagingmu akan bisa kau kalahkan. Kita adalah the family of God, keluarga-keluarga yang diberkati oleh Tuhan. Dung i ro ma Debata mandok, ro ma hamu, nunga rade sude, dai jala ida hamu ma denggan basa ni Debata. Songon i ma hatorangan ni jamita, angka amang dohot hamu angka inang. Alani i Tabaen ma sungkunsungkun, boha do hita nuaeng tutu songon keluarga ni Debata, parripe ni Tuhanta, the family of God. Apakah kita sudah benar-benar sebagai bahagian dari keluarga Tuhan? Nah, pinasahat ma diskusi. Ya, angka na di jabu, boleh ada pertanyaan, Amang Inang? Saya sapa dulu ya, Amang Inang Sintua boru Manalu, Inang Nida Herlina boru Hutabarat, sekretaris Jubileum, Amang Sintua Doktor Sihotang, Amang Inang Hendrik HS. Buka dulu maskermu, Inang, biar saya agak kenal dikit. Oh iya, Inang ini, Inang boru Siahaan ya? Boru Boru Simanullang dia. Boru apa? Simanullang. Oh iya, iya. Terus Inang Joy, Jovita, Inang Ompu Joshua, boru Siahaan, dan Inang Keke. Berarti hanya berapa orang kita yang online dari rumah ya? Berapa orang dari YouTube? Amang? 14. 15, terus 12, 26 di sini, 13 di sini, di Moru tiga, berarti 25, ditambah yang ada di sini 200, maka pungu ma sude 450. 450 sebagai keluarga, the family of God. Nah, ya, bagaimana? Bagaimana kita, Amang Inang, menyikapi, menikmati sebagai keluarga Allah? Atau adong na dipahaluar do hita sian keluarga ni Tuhan i? Mangarat do pingkiranmu, ISIS do ho, ikut sana, ikut sini, inna kan? Ndang jelas, inna. Ayo, bagaimana? Ada pertanyaan? Adong pertanyaan, angka amang? Manang nunga singkop be? Manang ndang mengerti? Na di gereja pe boi do mambaen sungkunsungkun. Dohot na online pe boi. Kecuali na di YouTube kan. Bagaimana? Adong sungkunsungkun angka inang? Kayaknya udah jelas kok, Amang. Sudah pas. Udah pas. Apanya yang pas, Inang? Penjelasannya semua tadi. Iya, ya. Sudah sampai ke mana perjalanan berdarma wisata, Inang? Ya, kalau bisa masih jauh lah. Masih jauh ya. Masih banyak spot-spot yang indah yang akan kita jalani ya. Iya, Mang, masih banyak urusan yang harus diselesaikan dulu. Iya. Kalau ada spot-spot yang indah yang kita lewati, yang pertama, jangan lupa berselfie ria. Yang kedua, ingat itu adalah sebuah kesempatan yang diberikan oleh Tuhan. Maka jangan lupa kepada Tuhan. Ya, Nang, ya? Amin. Oke. Amin. Ada lagi yang lain? Adong do sebenarna pengertian molo hohom. Adong tolu kenapa orang diam. Yang pertama, dia mengerti. Yang kedua, kenapa diam? Dia tidak mengerti. Tetapi yang ketiga, dia diam oleh karena lapar. Tetapi yang lebih bahaya lagi, kenapa dia diam? Bau napasnya. Nggak aja, Mang, ini ya. Enggak ya? Jadi mudah-mudahan diam karena sudah mengerti. Iya. Alana godang do jolma mabiar mangkatai kan, ah, tamba bosanku inna. Jadi saya yakin kita di sini sudah mengerti semua, maka mari kita tunjukkan sebagai keluarga Allah. Fokuskan perjalananmu mengikut Tuhan. Apa pun yang kau lihat dalam perjalananmu itu, itu yang indah ataupun kurang menyenangkan, tetapi fokuskan hatimu, Amang Inang, untuk mengikuti Tuhan dalam hidupmu? Saya yakin sangat banyak godaan. Banyak godaan yang menggoda, menjatuhkan hidup kita. Si iblis meraung-raung bagaikan singa yang kelaparan. Dia ingin menelan siapa yang ragu dalam hidupnya, siapa yang tak jelas perjalanannya, siapa yang mendua hati, siapa yang isis ikut sana ikut sini. Dia akan menerkamnya. Tetapi orang-orang yang selalu fokus dalam perjalanan hidupnya, yang selalu melaksanakan misi dari Tuhan, yakni yang pertama, fokus memuji dan memuliakan Tuhan, yang kedua, fokus apa tujuan hidup kita di dunia ini, yakni melakukan yang baik, melakukan kehendak Tuhan, bukan kehendak kita. Maka diberkatilah kita sebagai keluarga-keluarga Allah, jangan ragu, jangan takut. Karena Tuhan kita itu adalah Allah yang perkasa. Persoalan kecil, terlalu kecil itu jika diperhadapkan kepada Allah yang Maha Besar. Maka sebesar apa pun persoalanmu, perhadapkanlah itu kepada Allah kita, Allah yang Maha Besar. Tuhan memberkati semua keluarga-keluarga Allah yang ada di rumah ini, di gereja ini, baik yang ada melalui online, yang sedang duduk di rumah, atau juga yang sedang mendengarkan dari YouTube. Bersukacitalah sebagai bagian dari keluarga Allah. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan, karena Tuhan telah memilih kami menjadi bahagian dari keluarga Allah. Tuhan telah memilih kami, Tuhan telah memenuhi kami dengan Roh-Mu, supaya kami berjalan dalam perjalanan hidup kami ini tetap fokus melakukan kehendak-Mu. Jauhkanlah Tuhan segala keragu-raguan, jauhkanlah dari kami ketakutan dan kekhawatiran. Tapi ingatkan kami bahwa Tuhan Allah yang kami puji, Tuhan Allah yang kami muliakan adalah Tuhan Allah yang Maha Kuasa. Tuhan, kami sadar sungguh banyak godaan-godaan yang datang mau menjatuhkan hidup kami. Ketika mata kami melihat yang indah, ketika mata kami melihat sekeliling kami, maka dari mata akan turun ke hati. Ketika telinga kami mendengar suara-suara, bisikan-bisikan, maka dari telinga kami akan masuk ke dalam hati. Ketika perasaan kami bisa merasakan apa yang ada di sekeliling kami, maka pada saat itu juga akan masuk ke dalam hati kami. Untuk itu Tuhan, jagailah hati kami. Penuhilah kami, Roh Kudus-Mu menjaga hati kami ini, supaya hati kami menjadi hati yang kuat, hati yang selalu mendengarkan firman Tuhan. Terima kasih Tuhan. Berkatilah kami, keluarga-Mu, keluarga yang telah Tuhan kumpulkan bersama-sama memuji dan memuliakan nama-Mu. Jauhkan dari kami, Tuhan, pekerjaan-pekerjaan si iblis yang menjatuhkan dan mempermalukan kami. Tapi biarlah kami selalu berdiri kokoh agar kami tetap menjadi pemenang dalam perjalanan hidup kami yang berdarmawisata ini, yang kadang kami harus melihat, menghadapi yang indah, dan kadang kami harus sedih dan berduka. Tetapi semuanya perjalanan perdarmawisata kami akan sampai pada akhirnya di pelabuhan, yakni di rumah yang Tuhan sediakan bagi kami. Terima kasih Tuhan buat firman-Mu. Berkatilah semua jemaat-Mu. Baik yang ada di rumah, baik yang ada di gereja-Mu ini. Secara khusus sektor 8, 6, 7, 8, dan 11. Dan seluruh jemaat-Mu dari sektor 1 sampai dengan sektor 11 yang tidak dapat kami sebutkan satu per satu. Terima kasih Tuhan Yesus, dalam nama-Mu kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Tapuji Tuhanta sian Buku Ende nomor 194, dung i pinasahat ma annon tu amang calon sintua Simatupang, laho pasahathon tangiang pangondianon. Amang inang na hinaholongan, atik tung adong na naeng boraonta di bagasan tangiang pangondian on, di bagasan partingkian on, nang ruas ni hurianta na kebaktian i ma di jabu-jabu, boi do amang inang hita pasahat, asa hita buat di tangiang pangondian on. Adong amang inang, tarlumobi di ruas ni hurianta na PRT di jabu. Nang di hita saluhutna. Na uli amang. Adong dope amang inang. Tapasada rohanta, martangiang ma hita. Mauliate dohot puji-pujian dipasahat rohanami tu Ho ale Tuhan. Molo taruli hami marpungu di bagasan partingkian on, sude ala asi dohot holong ni roham do i di hami. Tuhan, na gale do hami Tuhan. Taruli hami di angka jamita naung pinasahat ni naposom. Tuhan, pargogoi hami, pangkulingi hami Tuhan. Asa gabe panondak hami di tonga-tonga ni parngoluonnami. Asa boi habaoran hami Tuhan di angka pasu-pasu. Alani Tuhan, na gale do hami di hajolmaon. Alai pos do rohanami di na marpungu hami di bagasan partingkian on, patuhaphon sude na adong di bagasan rohanami ganup marsada-sada. Tarlumobi ma Tuhan di sektor 6, 7, 8 dohot 11. Dipatupa huriam do Tuhan partangiangan lumobi di sektor on. Alai Tuhan, manang na di dia pe ruas ni huriam, hami pangula ni huria mangidohon tu Ho Tuhan, pangkulingi nasida, asa boi hami sonang so haribun-ribuan laho marpungu di bagas jorom na badia i. Alani Tuhan, sian sektor 1 sahat tu sektor 11, hipasi, hobasi parrohaon nasida, pangkulingi ganup ruasmu Tuhan, asa boi Tuhan marsaor sonang halak i, jala boi nasida Tuhan manghamauliatehon sude angka pasu-pasum di ngolunami. Boi hami marhosa di bagasan partingkian on Tuhan. Sude ala ni basa ni roham do i tu hami ganup. Ndang ala ni gogonami Tuhan. Antong tuktuki Tuhan ganup roha na mangkuling, asa marsaringar hata ni nasida, marsaringar roha ni nasida laho mamuji dohot pasangaphon goarmu na badia i. Tuhan, sude angka na masa di ngolunami, tu Ho do pasahatonnami Tuhan ganup. Diboto Ho do situasinami nuaeng Tuhan. Baen ma sude marparbue Ndang angka na niula ni tangannami, na niula ni tangan ni ruas saluhutna Tuhan, di dia pe nasida laho mangula, di balian manang di hauma. Tu Ho do pasahatonnami Tuhan, molo marparbue i Tuhan, ala ni pasupasum, antong hobasi pangkulingi roha ni ruasmu Tuhan, laho mamelehon sude angka asiasi dohot holong ni roham tu nasida. Asa boi Tuhan, songon sude rencana ni panitia jubileum 50 tahun hurianami Tuhan, manghamauliatehon balga dohot asiasi ni roham di hami ganup. Boi hami jongjong sampe tu partingkian on. Tuhan, ulaon na balga do Tuhan, tu Ho do tuhaphononnami sude angka rencana ni panitia. Asa Ho ma Tuhan na mamasumasu sude angka rencana i Tuhan. Pos do rohanami, molo Ho mangkuling di tongatonga ni ruasmu, Ho na mangkuling di tongatonga ni huriam. Asi roham Tuhan, boi ma sude simpul angka rencana na dibaen ni angka panitia. Jala hami boi marsada ni roha sude pangula ni huria, laho manghobasi ulaon i Tuhan. Asa tongtong hami boi marsaor, boi marlas ni roha di 50 taon huriam. Tuhan, taon na balga do on Tuhan, jala ndang tarbilangi hami asi dohot holong ni roham. Alani Tuhan, di bagasan partingkian on, pasahatonnami ma tu Ho Tuhan, di angka dongannami na marsahit, gale Pamatang, gale Simanjojak, gale nang sude Tuhan sipata nang di partondion. Alani Tuhan, bahen hamalumon di natuatuanami, Nyonya Manalu boru Siburian, Nyonya Siburian boru Nababan, Nyonya Hutapea boru Hutajulu, Amang T.P. Simorangkir, Amang T. Sitanggang, keluarga Hutabarat boru Simanjuntak, Amang H. Sitorus Pane boru Pardede, Amang R. Situmorang boru Panjaitan, Amang L.S. Nainggolan boru Simanjuntak. Dia pe panahit na adong di bagasan diri ni amanami dohot inanami Tuhan, diboto Ho do i Tuhan. Alai marhitehite haporseaonnami, Ho do na jongjong laho patoguhon nasida, laho pamalumhon nasida, marhitehite pangobati naung dipasahatmu Tuhan tu angka paramedis. Alani Tuhan, sude di pangula ni huriam, amang panditanami, angka penatua ni sintua ni huriam, tu Ho do pasahatonnami Tuhan, pasingkop parbisuhi hami, laho manghobasi huriam na bolon on, asa boi Tuhan, di angka situasi di hamaolon di bagasan partingkian on, godang tantangan siadoponnami, mangacu tu ima tu bolak ni ulaon marhitehite situasi. Tuhan, marpangkuling ma Ho di hatam, asa sinadaoan hami Tuhan. Sahat ma barita i tu tongatonga ni ruasmu, asa boi tong Tuhan gabe sira dohot panondang sude di angka ruasmu di tongatonga ni ulaonna ganup marsadasada. Antong Tuhan, satongkin nai mardomu sirang ma hami sian jorom on. Alani Tuhan, pasupasu ma di angka sude ruasmu, sude na dohot di PRT di bagasan partingkian on, tung pe Tuhan na mardao jonok hami saluhutna. Pos rohanami, dipahinsat haporseaonnami do Tuhan laho pajonokhon dirinami, asa gabe bagian sian diri ni Tuhan hami, asa boi ma hami manggulmit songon hatam na badia i. Antong marsangap ma Ho Tuhan, mulai sadari on sahat tu saleleng ni lelengna. Pardosa na godang do hami Tuhan, sesa dosa pangalaosionnami, asa taruli hami, jala tama badia hami laho manjalo pasupasum di pudian ni ari. Ai on ma tangiang dohot elekeleknami, na hupasahat hami marhitehite Jesus Kristus, Tuhan sihophop hami, mauliate ma di Ho. Amin. Marende hita sian Buku Ende nomor 656 ayat 1 dohot 2, huhut tapapungu ma peleanta. Tapasahat ma pelean tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian jolom-Mi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Bohai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap mangido ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di botong on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on luat siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia, i ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. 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 Shalom. Shalom. Horas ma sude, Amang. Pemberitahuan di hita, angka amang, angka inang. Tapahom jo tongkin pemberitahuan. Horas. Ari Jumat na ro tu gareja on partangiangan i ma sektor 1, sektor 2, dohot sektor 9. Oh, iya. Hari Jumat depan, Amang? Iya, minggu depan. Sektor 1, sektor 2, sektor 9. Di luar ni i, mar Google Meet ma dohot sian YouTube, ate. Jadi, sude ma par sektor 1, sektor 2, sektor 9 di gareja on. Paima diloas Tuhanta dope hita tu gareja. Ate, angka inang. Sektor na lain pe boi do dohot. Pulsa da. Boha, Amang? Sektor na lain pe boi do dohot, anggo sihol rohana, Amang. Offline. Apa? Iya, di kampung lebih. Iya. Jadi nuaeng sektor 6, 7, 8 dohot 11. Mauliate ma naung ro hamu angka inang, ate. Otak ni bulan 11, tanggal 24 ma ra hita na terakhir, sebelum tanggal 24. Ala parningotan na monding nama. Nah, jadi hera tolu hali na be nama, tolu hali manang opat hali nama hita, molo sai lima hali partangiangan. Jadi bisa dipaloas Tuhanta hita, Ro tu gareja on, ro be ma hita. Ndang i? Tatap muka, iya, Amang. Unang annon ndang ipaloas, andigan be hita ro tu gareja, inna, kan? Iya, iya, Amang. So tung ro Tuhan i mandok, di ho do sude, di ho na tata, di ho na bibi, inna annon. Jadi maksudhu, ro ma hita angka amang, jadi tu 2 minggu na naeng ro, sektor tolu, sektor opat, sektor lima, dohot sektor 10. Nah. Iya, Amang. Iya. Iya, jadi ro be ma hita marminggu mendaftar. Mendaftar be ma hita, masuk ma hita tu sesionta be, nda tung so masihol hamu na selama 2,5 bulan hita na so marminggu i. Ndang i? Jadi bisa dipaloas hita marminggu di bagas joro on, ro be ma hita. Molo so sian hita di emper-emper ni gareja i hita. Na penting ro hita tu bagas jorona. Songon i ma hata sian hami, horas ma hita na di gareja on, horas ma nang na di jabu. Horas ma, horas ma. Puji Tuhan. Horas. Iya. Iya. Pinasahat ma tu sektor ualu mambaen snack. Iya. Holan mambege ma hami hape. Marsibuat snack na be. Kode di musim tua si otang, kode.